An·seng sakantinan namgipa sal somoi kusini na·simangna on·atenga. Indiba gisikode, on·tisade dimelaia mainanoba songtang noktangchi re·angjani gimino gisikrangde dukde ong·de ong·aia. Duk ong·echimo dakenmo donang donang. An·senga dakpile na·simko re·bae nina man·genchim. Da·o Christmas December jaode dakpile an·sengamo Shillongode. Decorate tingtingan dakpile an·senga. Nibo. An·seng man·chamo light, rama gimikan light rarasajok. Nibo. Rama gimikan light rarasajok. Ian katchan sal, kusin sal, mande sakantinan. Jisuni atchiani salko maninan. Anga da·o, angni ripengko anga da·o Christmas wish ka·na gita re·baa. Ian da·o 24 an·tam ong·a. Degena biko anga wish ka·gen. Biara da·o maike nikenga Christmas salkoara nisaksoanio. Da·o biko wish ka·gen. Donga da·o re·baaha. Iane, mandede. Bia duty donga biaba. Duty donga, bia chutti ong·kujenga, songchi ong·kujenga. Christmas salko nisaksoani maidake nika na·ara? An·senge nika. An·senge nikamo? Acha. Bilsi gitchamko watatna ka·pak ka·pak dakemina watataijok, mai dakuna. Acha. Indakemina na·a ia bilsi songo Christmas cha·gijaniara maiba gisiko sa·dikanirang dongama? Gisiko sa·dikanirangde dongja, dongade, indiba an·tangni kamni a·sel re·angna man·jani gimino pil·satai duk ong·e nikpila. Duk ong·e nikamo? Oe. Oe. Indiba angko da·o nikimin kusi ong·a ong·ja? Noktang? Kusi ong·a, bilongen kusi ong·a, an·tangni nike apsan ripeng melegiparangko nikna man·emna. Songtang noktangni mandeko nikimin kusi ong·amo? Kusi ong·a, oe. Angaba namen mansan kusi ong·jok, nang·ko anga da·o re·bae grongna gita man·a. Angaba ian saksansa roachim. Nikuna ian da·o nang·ko grongna re·bana man·a, namen kusi ong·jok. Dakeming songni manderangna maiko agantenga, aganatgen na·ara? Christmas salko namen manirimbo ine aganatgenma na manigenma ine sing·atgen? Manigenma ine sing·atani miste, gimiknan Merry Christmas. Acha. Dake Christmas salo maniangpachina. Sakantinan Merry Christmas, no? Sakantinan Merry Christmas. Chingni angni mosaming aro angni sikani gita chinga Merry Christmas on·atenga, sakantinan Merry Christmas ne. Aganatba mosa? Merry Christmas. Merry Christmas, no? De. Mosako, an·tangni Achiram songni mandeko grongeming namen kusi ong·a gisiko. Saksan ong·genchim ong·oba, anga biko grongna gita re·bajok, grongjok, kusi ong·jok. Awe, biben gipin songo dongode, an·tangni songtangni mandeko nika ong·ode, noktangni Achiram ba an·tangni okoni ong·kat, ma·ani okoni apsan ba·rimgipa gita dake nika, an·tangni Achiram songni mandeko nika ong·ode. Na·simangara maidake nika, indake kusi ong·a ong·ja? Angade bilongen kusi ong·a. Da·o angni mosako nikna man·ani gimino bilongen kusi ong·a angade. Na·simangara maidake nika, chel·ao donga somoirango an·tangni ripengskarang niko maidake nika na·simang comment-o aganatpabone angnane.